Estaremos predicando bajo el tema amor de apariencia. We will be preaching under the theme love, the appearance of love. Amor de apariencia. Appearance of love. Hace unas semanas atrás. About a week ago. Yo viví una experiencia. I lived an experience. Una experiencia personal. A personal experience. Y aunque llevo muchos años pastoreando. And although I've been a pastor for many years. Esta experiencia impactó mi vida. This experience impacted my life. De tal manera que me puso a pensar. To the point that it made me think. Y a meditar en tantas cosas. And to meditate in so many things. Porque estamos en unos tiempos. Because we are in some times. Donde nosotros como la iglesia de Jesucristo. That up like the church of Jesus Christ. Tenemos que vivir más preocupados que antes. We have to live more worried than before. De cómo están nuestros corazones con Dios. That how is our hearts with the Lord. Es algo personal. It's something personal. Es algo entre tú y Dios. It's something between you and God. Pero lamentablemente. But sadly. Estamos en tiempos. We are in times. Donde estamos viviendo. That we are living. Las vidas ajenas de cada uno de vosotros. The lives of others. ¿Cuánto le adora? How many lives taken? Y cuando yo estaba viviendo esta experiencia. And when I was having this experience. Sentí tristeza. I felt sadness. Sentí preocupación. I felt worriness. Me preguntaba cómo puede ser posible. I would ask myself, how can it be possible? Y usted dirá, pero pastor, tantos años pastoreando, usted no sabía esto. And you would say, pastor, so many years being a pastor, and you wouldn't know this? Pero en esta experiencia. But in this experience. Pude entender. I was able to understand. Que el Espíritu Santo. That the Spirit of God. Quería hablar a mi vida. Wanted to speak to my life. Y mientras yo estaba viviendo esto. And while I was living this experience. Oí la voz de Dios. I heard the voice of God. Que dijo a mi corazón. That said to my heart. Lo que pasa es. What happens is. Que eso es amor de apariencia. That is love of appearance. Y volví a la voz y me decía amor de apariencia. Love of appearance. Y eso comenzaba a trabajar en mi vida. And that started working in my life. Y comencé a buscar la Biblia. And I started looking in the Word. Y comencé a leer tantas cosas sobre el amor de Dios. And I started reading so many things about the love of God. Antes de la creación. Before the creation. Dios existía. God existed. La Biblia dice. The Bible says. Que Dios es amor. That God is love. Y como si Dios es amor. And that God is love. Existiendo Dios primero. Existing first. Te amó a ti, a mí primero. He loved you and me. No es que usted y yo le amábamos. It's not that me and you love him. Sino que Él te amó a ti y a mí primero. That He loved you and I first. Antes de que tú nacieras. Before you were even born. Antes que tú fueses creado en el vientre de tu madre. Before you was created in your mother's womb. Antes que usted fue destinado a nacer. Before you were destined to be born. Ya había un ser poderoso llamado Dios amándote. There was already somebody powerful named God loving you. Y cuando Dios creó al hombre. And when God created man. Puso en el hombre todos sus atributos. He put all his attributes in him. Y estoy seguro que dentro de esos atributos que Dios puso en el hombre. And I'm sure that all the attributes that he put in him. El principal atributo que Dios manifestó en el hombre. The main attribute that God manifested fue el amor. In man was the love. Aleluya. During the years, después de la caída del hombre, after the fall of man, el amor, the love, que Dios había puesto en él, that God had put in him, por causa del pecado, because of sin, por causa de la maldad, because of madness, ese amor, that love, se había dañado en el hombre, had gotten messed up in man. Pero Dios tenía un grande plan. But God had a big plan de volver a establecer en el hombre to establish in man lo que el hombre había perdido. What man had lost. Cuando yo busqué la definición en el diccionario lengua española, when I look for the definition, aunque no es un diccionario bíblico, even though it is not a biblical dictionary, pero miren lo que dice el diccionario bíblico, el diccionario lengua española sobre la palabra amor. The dictionary said about the word love. Dice sentimiento. Feeling. De afecto. Of affection.
que el ser humano that the human kind experimenta experiences hacia otro to someone else. Sentimiento, feeling, aleluya, de afecto, of affection, que el ser humano that the humankind experimenta experiences hacia otro towards another. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Alabado sea Dios. Aleluya. Por miles de años, for many years, la humanidad, the humanity, no sabía, didn't know, no entendían, didn't understand, lo que era, what was, el amor, love, aleluya, Dios, God, siendo el verbo, being the verb, siendo el del principio, being from the beginning, siendo la palabra, being the word, se encarnó, he incarnated. Se encarnó en ser ese hombre. He incarnated to become man. Porque la Biblia dice, because the Bible says, que de tal manera amó Dios. For God so loved the world. Lo dice en palabra. De tal manera amó Dios al mundo. For God so loved the world. Que amén entregó a su único hijo. That he gave his only begotten para que son. Todo el que en él creyese no se pierda, mas tengamos la vida eterna. Para todos sus believers will not perish, but have everlasting life. Oiga bien. I'm going to pause de at this tal moment. Manera, expresivamente en palabras, pero ahora después que lo expresen en palabras, los hacen hecho, entregando algo, haciendo algo en obra. Aleluya. I'm sorry. Regáñame. Es una señal que estoy. I'm trying to go slow. Pero es que siento esto terrible aquí. Aleluya. Gloria sea para Dios. Aleluya. Oh, que Dios es grande. God is big. Gloria a Jesús. Santo. Dios. God. No tan solamente habló esa palabra, he didn't only just speak that word, sino que la convirtió en hecho. He made it into an action. La convirtió en acción. He made it into an action. ¿De qué manera, pastor? In what way, pastor? Yo te puedo decir que te amo. I can tell you that I love te you. Te lo puedo decir todos los días. I can tell you every day. Te puedo ver la cara. I can look at your face. Y decirte todos los días te amo. And tell you every day that te I love you. Te puedo ver en la iglesia. I can see your church. Y decirte que te amo. And tell you that I love pero you. Pero el amor no se queda ahí. But love doesn't el stay there. El amor no se detiene ahí en palabras. The love doesn't tú detain there in words. Actuarlo. You have to also act it out. You have hechos. To demonstrate tú it. Que vivirlo. You have to live it. You have to demonstrate an attitude. You have to demonstrate an affection. You have to demonstrate it in love. ¿Cómo puedes decir que tú me amas? How can you say that you love me? Cuando detrás de mi espalda me traicionas. When behind my back you betray ¿cómo me? ¿Cómo puedes decir que tú me amas? How can you say that you love o me? O amas a tu pastor. Or that you love your pastor. Y te encierra en tu casa el grupo contra tu pastor. And you close behind closed doors and have you been group against your pastor. How can you say that you love me? Envidias. When you have envy of me. ¿Cómo puedes decir que tú me amas? How can you say that you love cuando me? Me estás celando. When you're having jealousy. ¿Cómo puedes decir que tú me amas? How can you say that you love cuando me? Me mira en la cara. When you look at my face and you lie to me. Gloria a Jesús. Siento a Dios, si tú no lo alabas, yo lo voy a alabar. Gloria a Jesús. Aleluya. Dios no puede demandar el proyecto. Aleluya. Yo he predicado por muchos años. I preached for many years. Y los que me conocen saben que sigo siendo el mismo. And the ones who know me, they know that Santidad I keep being the fuera. Same person, inside and out. Predicamos la palabra con solidez. We preach the word of God. Pero sabe una cosa. But you know one thing? Se ha ido perdiendo la esencia de todo esto. The essential of all this has been laid away. Se ha ido perdiendo lo primordial de todo esto. The priority of es necesario que abramos los ojos, iglesia. It's necessary that we open our eyes, es necesario que abramos el corazón a Dios. It's necessary that we open our hearts que to the Lord. Que Dios entre a tu corazón that y te hable. The Lord come into our heart and speak to us. You know, los ministros,
the ministers. Somos la gente más vituperada. We are the people who are more. Porque somos mejores que nadie. It's not that we're better than anybody Pero else. Pero somos la gente que más traicionada somos. We're the ones that we somos can betray more. Más señalada somos. We're people, somos, you know, la gente que point at manos patean y manos, bueno, ¿qué no quieren hacer con nosotros? We're the ones that people are always looking at. Si what te predicamos la verdad, no te gusta. If we preach you the truth, you don't like it. Si te decimos la verdad, tampoco te gusta. If we tell you the truth, you don't like it either. Aún tratando de abrazarte y decirte arréglate, no te gusta. Even trying to hug and tell you Pero fix yourself, que you don't like it. But how dare you say that you love me? ¿Cómo te atreves a decir que tú me amas? How dare you say that you love me? Porque el amor, cuando hay amor, debe haber obediencia. Because if there's love, there should be obedience. Tiene que haber obediencia. There has to be an obedience. Aleluya. Because it's easy to say with your mouth that you love. It's easy to tell the whole church that you love. Pero cuando llega el momento de la verdad, de demostrarlo, because when the time of the truth comes to demonstrate it, we fail. Nos colgamos. We fail. No vaya a pensar que porque estamos hablando de amor en esta noche, no se va a molestar o se va a hablar la palabra para corregir nuestra vida, porque al hijo que el padre ama, ese castiga. Y cuando Dios te ama, Dios te molesta. Dios hace lo que tiene que hacer. ¿Por qué razón? No porque te odia, es porque nos ama Dios. The Bible says that the child that God loves, he punishes. I went faster, King, right? Yeah. It's okay, it's okay. Dios mío, a ver el entendimiento a los que no saben hablar español para que entiendan y ayuden. This is so important. Esto es bien importante. This is so important for you to listen tonight. Esto es bien importante para que usted escuche en esta noche. Porque de este mensaje, because from this message, depende tu salvación. Your salvation depends on it. ¡Aleluya! Gracias, aleluya. Este texto que yo leí. This verse that I read. Cristo mismo dice. Jesus said himself. Que de labios le honra. That with their lips they honor him. Pero sus corazones están lejos. But their hearts are far away. Cuando Cristo expresó este texto. When Jesus expressed this estaba verse. Estaba molesto. He was bothered. Porque aquellos fariseos hipócritas. Because those hypocrite Pharisees. Estaban sobrecargando al pueblo. They were overwhelming the people. Y doctrinas y un montón de cosas. Que no eran justas. That with a lot of things that would be just. Amor, because where the love is, tiene que haber justicia. There has to be just. Donde hay amor, where there's love, donde está el amor de Dios, where the love of God no is, el amor de los hombres, not the love of man. Porque el amor de los hombres, because the love of man se vende. El amor de los hombres, the love of man es de apariencia, is of appearance. Pero el amor de Dios, but the love of God, siendo verbo, siendo being, el principio, being the beginning, no muere, doesn't die, sino que es eterno. Eternal. Aleluya. Gloria. Cuando estaba buscando la palabra apariencia, encontré algo terrible aquí. Mire lo que significa la palabra apariencia o aparentar. Look what the word appearance means. Dice, aparentar, fingir, simular una cualidad. Aleluya. Coma. Gloria. Situación que no se dan realmente en verdad. Okay, the word appearance means it's like to imitate an appearance, basically that's not true, that's not real. Aleluya. A quality. Una cualidad. A situation. La situación. That gives que da the realness, la realidad, or truthfulness, o la verdad. Santo, aleluya. En otras palabras, in other words,
Lo que Dios me estaba diciendo en ese día. What God was telling me that day. Que lo que hay dentro de su pueblo. That was it, that en muchos pueblos. In a lot of people. Es amor de apariencia. It's the love of appearance. Porque cuando tú amas a tu hermano. Because when you love your brother. Tú no le haces daño. You don't do any harm to him. Cuando tú amas a tu pastor. When you love your pastor. Tú lo obedeces. You obey him. Tú lo respetas. You respect him. Tú lo valoras. You tú lo cuidas. Valor him. Tú lo you mimas. Take care of him. Tú lo pones en altos lugares. You put him tú lo pones por el piso. Tú lo pones por el piso. Con los ministros de Dios, que los arrastramos por el piso, con la lengua, donde quiera, alabado sea Dios. No me miren mal. No look at me wrong. Mira a Rómulo que me invitó. Look at Rómulo that he invited me. ¿Por qué quiero hablarle de la apariencia? Why would I want to speak to you about the appearance? Porque cuando se vive la apariencia, because when you live in appearance, nos acostumbramos a creer, we get used to que en verdad es lo original. That it's original. Pero no es lo original. But it's not original. Es simplemente una apariencia. It's just a simple appearance. Lo que Dios está buscando en su pueblo. What God is seeking in his people. Es que seamos originales. That we be original. Que seamos verdaderos. That we be true. Que seamos genuinos. That we be genuine. Que seamos 100%. That we be 100%. A través de esta experiencia que yo viví, through this experience that I lived, fue que nació este mensaje. Was that this message came? Pastores, ¿saben qué me preocupó? You know what worried me, Pastor? Que pude ver. That I was able to see. Lo que Dios quería mostrarme por esta experiencia. What God wanted to reveal. Era que comenzara a hablarle al pueblo. It was to start speaking to the people. Que dejamos de fingir el amor de Dios. To stop having the porque si no tenemos amor, because if we don't have no love, vamos para ningún lado. We're not going nowhere. Si no hay amor en nuestros corazones, because if there's no love in our hearts, no vamos para ningún lado. We're not going anywhere. No nos vamos a salvar. We're not going to be saved. No vamos para ningún lado. We're not going anywhere. La venida de Cristo está cerca. The coming of Christ is here. Si hay algo que usted tiene que asegurar que tenga en su vida, if there's anything that you have to make sure that you have in your life is love. Yo le voy a leer un capítulo bien conocido. Si lo quiere buscar conmigo. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Santo, santo. Aleluya. Santo es Dios. Gloria. Alabado Dios. Aleluya. Primera de Corintios, capítulo 13. Si el pastor me permite, me gustaría quitarme el gabán, que ya es que no aguanto esto aquí. Mucho respeto. Deme dos horitas más y terminamos. ¡Aleluya! Mire esta palabra poderosa que hay para aquí. Aleluya. Vamos a ver si los que hablamos en lengua seguimos hablando en lengua. Porque hoy día la gente habla en lengua, pero son bochincheros también. But nowadays people speak tongues, but they're murmurers. Afuera. They gossip. Según hablan lengua, así de bochincheros son. The way they speak tongues, that's how gossipers they are. Aleluya. Aleluya. Y usted perdóneme. And you forgive me. Pero están aquí. But they're here. Estoy apariencia, estamos aquí. Pero miren lo que dice Primera de Corintios, concerniente a lo que nosotros hacemos para Dios y lo que necesitamos tener para que eso sea efectivo, sea de beneficio, sea verdad. Gloria al Señor. Alabado sea Dios. Dice así. Dice, si yo hablase lenguas humanas, lo que estamos hablando ahora en español. Y angélicas son las que no se entienden. Y no tengo amor, vengo a ser como metal que resuena o címbalo que retiñe. I want you to read that in English for me. If I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong or a clanging cymbal. ¿Cuánta gente habla lengua? How many people speak tongues? ¿Cuánta gente habla lenguas angelicales? How many people speak tongues? Pero como decía anterior, son bochincheros. But like I said before, they're gossipers. Hablan lengua en la iglesia. They speak tongues in the church. Y cuando llegan a la casa, when they get home, cogen el celular y esperan a todo el mundo. They start gossiping. Lo que pasa en el culto de la
esta noche, los que no vinieron saben lo que pasó. ¿Saben de qué forma cayó la hermana cuando cayó al piso y se la ministró? ¿Saben qué falta tenía la hermana la noche puesta? ¿Saben todos los detalles que el pastor habló en el altar? Sin embargo, el mensaje no se lo recuerdan. No vengo a decirte que dejes de hablar en lengua. I'm not coming to tell you to stop speaking in tongues. Porque hablar en lengua es bueno. Speaking in tongues is good. Pero falta un conjunto con eso, un complemento. But there's something that's missing. O sea, estamos hablando la lengua, pero estamos dejando lo más importante afuera. We're speaking about tongues, but we're leaving the most important thing out, which is love. Es el amor. It's the love. Gloria a Dios. ¿Quieres seguir hablando en lengua? You want to speak in tongues? Habla en lengua. Speak tongues. Pero aguanta la lengua contra tu hermano. But hold your tongue against your brother. Ya estamos chichando hablando en lengua. Está speaking what you need to be speaking about. Ya de estar maldiciendo a tu hermano con tu lengua. Stop cursing your brother with your tongue. Porque cada vez que le deseas el mal, because every time you desire the mal de tu hermano, lo está maldiciendo. No, tienen que decirlo, pero lo está haciendo. Deseando que los pastores no se levanten. Gente deseando que el pastor se le cierre la iglesia. Gente deseando que el pastor vaya aquí, vaya allá. People desiring the pastor to go there. Haciéndose los tacos. Oponiéndose y dicen que se va. Voy a seguir diciendo. Dice, mire esto. Y si tuviese profecía y entendiese todos los misterios y toda ciencia, y si tuviese toda la fe de tal manera que trasladase los montes, y no tengo amor, están predicando ellos mismos. Santo, aleluya. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing. Aleluya.